Assalamualaikum guys, kita kembali lagi ya. Aku hari ini mau masak ini. Kalau di tempatku sih namanya labu siam ya, tapi enggak tahu kalau di tempat kalian namanya apa ya guys. Kita potong memanjang seperti ini. Ini sebelumnya udah saya cuci dulu ya guys. Nanti pasti kita cuci lagi kok. Jatuh enggak apa-apa, jatuhnya kan di kardus karena aku mirip sama kardus guys. Banyak banget ya jadinya ya guys, padahal ini tadi cuma satu buah loh, tapi banyak. Oh my god, kalau harus tidak muat. Muat kayak apa ya, taruh di sini ya. Muat muat guys, penuh juga. Saya mau cuci dulu lagi ya. Aku biasanya kalau habis tak cuci tak rendam dulu guys, tuh, terus tak kasih garam deh guys, supaya itu ya punya apa ya, enggak keras tuh guys. Aja kalau jadi kayak gini mah enak menurut aku guys. Kan beda orang beda cara ya. Udah, kita sisihin dulu nih ya. Aku tadi ngerendam pindang sama ini dong. Jangan di sini ngotor-ngotori ya. Terus saya mau nyiapin buat tumis ya. Biasanya aku kalau numis bawang putih, sama ini laos. Laosnya udah aku cuci ya. Terus aku mau nyuci bawang merahnya dulu ya guys. Saya cuma pakai dua ya, soalnya kita mau numis satu sayur. Sudah, kita ambil cabai dulu.
guys, segini ya. Kalau numis aku biasanya nggak suka yang terlalu ada cabenya sih, pedas, cuma kalau pedas cukup yang pedas itu sambalnya aja. Nanti next time aku bikinin sambal yang paling indul ya. Nanti deh kita bikin yang paling indul. Maaf ya guys kalau kalian nonton kok bikin masakan bajunya sama. Kadang aku kalau sehari itu bisa bikin 3-2 video ya guys. Aku belum bisa ngedit guys, masih polos soalnya HP-nya jelek guys. Nanti insya Allah kalau ada rezeki aku beli HP ya, biar makin semangat bikin konten. Kita goreng ikannya dulu ya guys. Ikannya lagi sedikit aja ya. Kita goreng ikannya dulu. Nanti aku mau nunjukin aku tadi habis belanja ya guys. Nanti aku akan tunjukin berapa aku habis belanja dan apa aja sih barangnya ya guys. Kita goreng dulu. Nunggu nunggu masakannya matang, aku mau nunjukin hasil belanja ya guys. Aku tadi beli ini juga jeruk, sama ininya masih satu, masak besok ya. Ini pengen tutup. Tahu tadi minyaknya baru harus dibuat goreng telur sama nasi kali ya. Aku tadi malam lembur cerita sampai jam 2 ya guys, jam malam banyak banget. Ikannya
bajunya siapa itu? Bukan bajunya si bos, tapi bajunya suami. Suamiku itu bajunya kalau nggak bisa kurang mantap. Dan aku ambil ini sebetulnya pasar. Nanti habis masak langsung rendam ini, nanti sore dicuci banyak banget. Sebelum masak ikan, tapi kamu nggak makan ikan, kalau dikasih makan ikan ya kok nggak pernah masak ikan? Kayak gimana ya? Tadi aku habis masak nasi ya guys, dan udah matang sekarang. Satu, dua, tiga. Mantap. Tuh nanti buat sehari lebih satu pagi ya. Berarti makan ini sampai malam. Terus buat juga sarapan pagi. Soalnya makannya pada tipis-tipis, maaf ya. Langsung berangkat aja. Oh ini jam kemarin guys. Gurih. Saya pepes. Buka pepes guys. Enak sih rasanya, panasnya sedang aja. Panasnya sedang gila, nggak ada panas guys. Yang ini malah hanya apa? Oh. Ya, kita angkat ya. Karena sudah harus mutus guys. Kita kurangin minyaknya ya. Kurangin minyaknya. Kok jatuh? Gimana nih? Terus ini ya, minyaknya udah ditiriskan. Masak sayurnya dah. Pertama-tama yang numis bawang sama laos. Masih namanya kalian apa itu namanya? Nah itu nih kayak gitu namanya tadi. Namanya kita itu. Habis ini aku mau masukin aku lagi suka orangnya pedes ya. Jadi setiap masakan itu
masak sendiri bagus-bagus ini, nggak pakai cuci tangan, nggak pakai apa. Udah, kita tunggu dulu ya. Ya bu, ini mau saya pakai lagi. Tambahin airnya dulu. Ada suka sama kuah, saya mau nambahin kecap manis, terus gula putih ya, terus ini apa namanya, seperti biasa aku pakai yang Royco. Aku lebih suka yang Royco guys, banyakin ya, soalnya pada suka asin ya. Lada, masak apapun ya tinggal lada guys. Kupiak dulu ya. Tunggu matang ya guys. Kita ingat suami saya yuk, lagi apa ya? Nggak ada guys. Suami saya ada, cuma dia lagi madep ke sana. Nanti kalau aku video, teng jangan dulu ya, masih rahasia. Suami saya itu lagi yang paling tampan menurut saya dan mamanya, menurut juga ibu saya, keluarga saya. Masa ada laki-laki yang cantik guys? Udah mulai layu. Ini guys ya, kenapa aku kasih kardus di belakang kompor dan di sekitarnya ini guys, ini guys. Minyak kan guys. Jadi kalau di kardus bisa ganti kardus deh. Kalau di tembok aku nggak suka guys, karena minyak kan gimana ya, enaknya di sini di kardus saja. Sayurnya mau matang guys, kita agak besarin apinya ya biar cepat matang. Saya icip dulu, bentar, rasanya itu gimana. Mantap.
masukin ini deh ya, biasa kita taruh dulu ya sini deh satu ya. Wow, harumnya guys. Seandainya kalian di sini pasti pada kalian langsung kerucuk kerucuk kerucuk. Ya guys, kita teruskan segitu aku ini tadi lagi banyak guys, jadi habisnya nggak usah masak, nggak mungkin nggak usah masak kan kasihan ya, masa dikasih makan ini sampai pagi sampai siang sampai sore. Ini untuk makan siang makan sore makan malam lagi guys. Ini buat sarapan itu karena tadi aku buat belanja baru sempat masak. Udah deh guys, udah matang tuh sayurnya. Sekarang